Agoo Ablade abii, miiba nyɛ dɔŋŋ omanye. Kɛji Nungua amɛye amɛ afi fɛɛ eta aloo amɛfee amɛ afi kusum fɛɛ amɛgbenaa, amɛfeɔ kusum krɛdɛɛ ko ni egbɛi ji nishwamɔ. Amɛshwaa nii nɛɛ kɛhaa sɛiji ni yɔɔ Nungua kɛ sisaji ni amɛtsɔmɔ amɛsɛɛ aloo wɔtsɛ, kɛ makɛɛ wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi ni amɛtsɔmɔ amɛsɛɛ, ashwaa amɛ hu amɛnii. Ni he ni abaashwa nii nɛɛ yɛ nɛɛ ji Nungua maŋtsɛmɛi amamplobi. Kɛji okɛ Nungua nyo wie ni ekɛɛ eya amamplobi ni eba, belɛ eshishitsɔɔmɔ fɛɛ ji akɛ eya gɔŋ mli ni eba. Ni nɛkɛ amamplobi nɛɛ, belɛ emligbalamɔ ni yɔɔ mli nɔ nɛ, gɔŋ mli. Ni bianɛ maŋtsɛmɛi amamplobi lɛ mli ni abaashwa nii nɛɛ yɛ nɛɛ. Ni ashwa yɛ lumɛi ni be ko ni eho lɛ amɛbanyiɛ Nungua mɛi ahiɛ. Amɛgɔŋ mli aba ni abaashwa nɛkɛ nii nɛɛ yɛ nɛɛ. Ni oblanuu fioo, aloo kɛ makɛɛ maŋ hiɛnyiɛlɔ loo maŋtsɛ ni eshwaa nii nɛɛ, egbɛi ji Nii Bɔte Frankwa, ni eji Nungua maŋkralo ni ji enyɔ nɔ. Shi awo lɛ ata mɔ ko shwuɔ nɔ. Ni agbe naa bianɛ ayi maŋ mli, aya hei krokomɛi ni hei ni sa ni ayashwa nɛkɛ nii nɛɛ yɛ, aya ni ayashwa yɛ jɛmɛ lɛ hu. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkɛ mi eye nyɛbe.